De. Omo bo dinari bahai ni ga. Omo hai rok se swnam ta. Bo ta lang na sina themi ang. Yang ro. Miya bo kebo se kwrwi. Bono suspend khe chwng ma rwnai. Borok chwngno sakrok khan bagwi phaikhe borok chwngno ulta tamo wngbo. Chwng borokno narwkya. Chini je local ni police abo chini jotesto, chwng baire ni force chwng tai nangya. Suspend khai rwnai chwng. Masa bono kok swngo, hwnkhe bo ba kok kaham kaham swngjak khe bo kok no sai tongkha. Hwnkhe tai masa bai khe phai tok phai man. A phuji no bo tabuk chwng sinio. Chwng tikhlai rwi mano. Chwng a phuji bo dui dara, bo se bu bono. Bumung tamo, bumung tamo? Bumung chwng sai maya, nukha chwng chehra nukha chwng sai mano. Pahari, pahari. Ehe, wansa. Wansa si tongo. O wansa. Mwkhang no sini nai na? Sak ba bwsa tei tei khlaiwi, mwkhang kolok khlaiwi, mokol kisa. O, sika. Kotor kotor khe tongo. Bumung tamo? Bumung le malaya hapana. Police da, police da. Police. Police dui dara, abo dui dara wansa. Chwng sinio. Ompi police da? Obono o tuju case hinai police. Tuju waisa borok meeting borok case rw bo police. O bo miya o no ha ha bunai o police ni swkang bo ha bu. No. Tini amchaio phainai phaimani chini Horipur tei Jontrona kamigo sadharan common borok rokno police personnel rok phaigwi jeba gate swbaikha, evidence bo tongo, norokni mangpili bo nukha na. Tei chwrai bwrwi bwsa porjonto yokliya. Nini under the guidance of SDPO, je public rokni report o sai mankha. Amo bo aino to ang sai maya. Nini 144 jari tongkha khe town area, road area go obviously borok duty khai mano. Yo para para habwi bwrwi bwsa, biri swk, bwrwi rokno to lathi charge khainani abo to aino kwrwi. Omo belai khe onnai wngkha hai se. Ang as a MLA, ang omo belai kheno police personnel songno condemn khaio, dhikkar janogo. Samung tangnai khe neutrally samung tangdi, police ni je rules o tongmani borokni ain ni motabik borok samung tangthung. Omo belai kheno ang pathetic condition khe nukphaikha o kamigo, belai kheno ang chajakliya hai se. Haikhe norokni bisingtwi le tabuk obo hai patimung twi tamo yapri se? Chwng nai tongo, inquiry khai tongo. Chini party ni torof theke bomo hai bomo hai khe incident wng thangkha. Tamoni bagwi borok hai khe half, boni bagwi bo chwng uansuknai. Ang o jagani khoroksa representative hisabe tamo khaiman, chwng achuk lainai, discuss khailainai, erpore yapri sepjaknai. Haikhe khorok bwswk omo hai sago dukhu manai rok le khorok bwswk rok manwi tongkha? Tabuk report o tongo prai kisa misa lathi charge rok khaijakmani no romkha hwnkhe to prai 10-12 jon wngkha na. Tabuk phano khoroksa under treatment hospital o tongo, belai kheno hospital o chini borok o tin jona tongkho, khoroksa khe belai kheno serious hinwi khobor mano, tabuk thangwi chwng visit khainai. Miya 11 tarik, BJP ni Bijoy Misil no twiwi oro Ompi o je patimung wngmani. Norok jotono sai mano, oro prai chini takhuk Pathanlal Jamatia huge bebodane oro joylab khaikha. BJP ni prarthi Patalkanya Jamatia, borom gwnang je, bono mechenkha. Hwnkhe sara Tripura o no kisa mane BJP, CPM bai BJP rok paimani yagulo, borok sorkaro phaimani yagulo CPM, Congress tei BJP ni bisingo je bulai toklai wnglaimani continue sal barya, nok sokchajakmani, nini dogan sokchajakmani, physically torture khaijakma rok norok media rogo nugwi no tongo. Hwnkhe chini oroni netritwo rok saka je chini oro to Tipra Motha se kwplai. Hwnkhe oro jekono prokare o jagao tong kwchang mwthangwi narwk lainai. Tabuk yakho norok bijoy misil khainai khe ulo tei kisa kwchang kwchang pore khailai di. BJP rok oro to norok kwplai wngya to phano khainai khe onyo somoi phano khailai khe tabuk ta khlai khudi. Tabuk o mane ongkhoi tongmani jora kutung kutung ni jora o chini cherai khwnai tongo, chini bo tongo, norokni bo tongo, jekono jagao kaisa kok banglai khe, kok khuklai liya khe, akulai khe jekono ekta ghotona ghoti mano. Matric exam. Obo hai. Hai khe kintu borok kok khnaliya, mane chwng khlainai ni khlainai, mane ekta challenge akare miya khailai kha, phailai khe saimaya obo hai bo tongnai chokranto elakao santi ta tongthun, elakao sob somoi no ompi no, ompi to bodnam. Ompi o sob somoi bulai toklai aboni kaisa bodnam tongo. Ompi o haino hai o bodnam no toise chini thani beri rinani bagwi oboni kaisa conspiracy bo wngwi mano. Chwngno bodnam khainani bagwi, Tipra Mothano bodnam khainani bagwi. Jai hok, miya ni ghotona o BJP rok bo ahoto wngkha, chwng jeta khnamani. BJP rok bo ahoto wngkha, borok bo kwbangma borok sago dukhu manbaikha, keba kara sabo khaikha chwng saimaya abo. Chwng chini party no hoite chwngbo todonto khai tongo, abo tamoni bagwi hai wngkha, sabo khaikha. Chini party no hoite to chwng jodi tongmung chini party no hoite abo hai kono sur suri ba kini abo hai khe je conspiracy ba kebo no violence create khainani abo hai hwnkhe to chwng chaitogwi nainai, abo bahai khe hai wngkha. Phiya ba chwng sob somoi no naio je, kintu abono twiwi miya o senior citizens, cherai, bwrwi rokni saka o jebeba para o ka kaui CISF, BSF, police, SDPO khud boni netritwe hai khe butok khaimani. Abo to belai chaliya, kwbangma bwrwi rok bujak baikha, cherai porjonto bujakha, minor cherai porjonto bujakha, senior citizens rok bujakha. Eke obo hai wngmani ba, abo innocent, innocent mane sadharon manush rok bujak bai, borok rok bujak baikha. Aboni chwng condemn khaio. Eke aboni against o chini party office rok bo destroy wngkha, norok nukha na. Chwng tabuk phano ompi o chwng paio, huge margin bai paio hinwi keboni party office tabuk phano chwng destroy khaiya kho, norok nukha na. Kintu chini party office miya destroy khaijakha. Abo hai, aboni against o chwng thana o FIR khai tongo. Aboni against o chini je chwng khnakha chini lukurok bahaino chini bukhuk rok bujakmani, senior citizens rok bujakmani, borok bahaino SDP ni netritwe boni order bai jehetu ghotona wngkha, bo bahaino kaisa against o kaisa complain ri tongo SDP ni netritwe je order wngwi hai khe tabuk to 144 rijak tongo elaka o. Hwnkhe chwngbo tini visit khai tongo je sabo sabo bo hai wngkha, tamo ghotona wngkha, thana rogo thangnani, police rok bai kok salainai, jate elaka santi tongthun. Santini bagwino chwng samani je tabuk ta khaigra khudi. Acha ulo tini khaina nangnai hai to kok ya. Bijoy misil to tei sapta kaisa ni pore, 5 din pore, 10 din pore phano khai mano. Abono no chwng ta khaidi mani kok khnaya khe hai wnglaikha ta. Hwnkhe tabuk bahai khe wngkha abo chwng nailainai, aboni bagwi chwng todonto khai tongo. Hambai.